se in ɔnkul we in tek as in papa, di let Pa Amadu Wurie, we na bin prinsipul na Bo Skul, ɛn na in na di fɔs Secretary General of the SLPP, ɛn na bin Minister of Education, du a lɔt fɔ am. Ɛn na SLPP i bin mek i jɔyn. So if SLPP dɔn kam bak, multi-party rule dɔn kam bak, in gɛt di moral obligation fɔ go bak na di SLPP. Not so many pipul go bi ambasadɔ. Dɛn de pe am bɔku bɔku mɔni. I gɛt bɔku bɔku intanashɔnal kɔntakt dɛn. I gɛt di maynd fɔ tɔk tin lɛk dat de. Bɔt in, Ambassador Umaru Bon Wurie, bin du dat because he believe in the SLPP, because he is committed to the SLPP. I de te di NPRC kam, dɛn pul di APC. Insɛf, i de de, i stil kɔntinyu fɔ sav Sierra Leone as a diplomat. Ambassador Wurie ɔlso de te di 1996 ilɛkshɔn kam, di SLPP win. We di SLPP win, na in i tɛl Prɛsidɛnt Alhaji Ahmad Tejan Kabbah se in dɔn bi ambasadɔ for many, many years, ɛn i dɔn sav Sierra Leone with clear distinction na di diplomatik savis. Therefore, i want lɛ Prɛsidɛnt Kabbah bring am kam na Salon, lɛ i kam ɛp na di Ministry of Foreign Affairs fɔ divɛlɔp a bɛtɛ fɔrin pɔlisi we go mek Salon bɛtɛ mɔ ɛn mɔ. Egen, not so many pipul go dɔn de as ambasadɔ. I gɛt bɔku intanashɔnal kɔntakt. I dɔn riprizɛnt wi na bɔku bɔku United Nations ejɛnsi dɛn. Dɛn i go tɛl di prɛsidɛnt se, "Duya, bring mi kam bak na Salon. Lɛ una kam bigin pe mi lions, mek di difikɔlt sityueshɔn dɛn we de na di kɔntri, lɛ misɛf sɛf kam sɔfa dɛn." Bɔt Ambassador Umaru Wurie bin du dat because he is always committed fɔ mek meaningful contribution fɔ mek di SLPP go gɛt gud nem. We i kam bak na Salon, Prɛsidɛnt Alhaji Ahmad Tejan Kabbah bin kam mek am Director General na di Foreign Office, wi Ministry of Foreign Affairs. Na in na bin di profɛshɔnal ed. Ɛn egen, i bin impruv ɔl wi ɛmbasi dɛn. Ɛn i bin mek shɔ se di ɛkspiriɛns we i dɔn go gɛt awtsayd bin mek i du in wok wit distinction ɛn i du am prɔpali. Ambassador Umaru Bon Wurie, i dɔn mek a lot of sacrifices fɔ di SLPP. I dɔn spɛn in yon mɔni bɔku bɔku, di wan we i wok, we mɔnt dɔn dɛn pe am salari. Na da mɔni de i pul fɔ ɛp di SLPP bikɔs i biliv in di SLPP. Fellow Sierra Leoneans, bikɔs Ambassador Umaru Wurie dɔn wok fɔ gɔvmɛnt wit distinction, i dɔn sav di SLPP wit clear distinction, Kapu Sɛns Nɔ Kapu Wɔd go rɛkɔmɛnd dat wɛnɛva Ambassador Umaru Wurie tinap fɔ ɛni pozishɔn na di SLPP, una gi am bikɔs i suitable. Ɛn ɔlso, if i wan bi prɛsidɛnt ɔf Sierra Leone, una, di pipul ɔf Sierra Leone, una vot fɔ am bikɔs i competent, ɛn i dɔn pruv in competence, ɛn i suitable fɔ ol such a position. Fellow Sierra Leoneans, naw a go prizɛnt di rɛkɔds ɔf Ambassador Alieu Badara Kamara. Ambassador Alieu Badara Kamara, i dɔn te na di SLPP. Na a committed mɛmba, a go gi am da krɛdit de. Afta di 1996 ilɛkshɔns, Prɛsidɛnt Alhaji Ahmad Tejan Kabbah bin mek am deputy ambassador to the Republic of Guinea. A mɛmba wɛn AFRC bin kam drɛb wi ɔl, wi rɔnawe go Guinea. I bin wok gud. I was very instrumental fɔ ɛp Salon pipul dɛn we bin de Guinea. That was good. Afta sɔm tɛm, dɛn rikɔl am, i kam bak, i kɔntinyu fɔ sav na di pati te dɛn kam mek am acting National Secretary General. Bɔt da wok de, Ambassador Alieu Badara Kamara nɔ ebul fɔ du am wɛl. I nɔ ebul du am efficiently and effectively. I jɔs nɔ ebul. I nɔ gɛt da kapasiti de. Ɛn egen, dis biɛn tɛm, a nɔ no fɔ wat rizin, i kam bigin fɔ sɔpɔt Julius Maada Bio blindly. Nɔto kraym dan de o. Every member of the party gɛt di rayt fɔ sɔpɔt ɛni kandidet we i want fɔ sɔpɔt. Bɔt di onli tin nɔmɔ we sɔm pan wi bin de ɛkspɛkt, na dat we Maada Bio in ɔda sɔpɔta dɛn de misbiev na di pati ɔfis, dɛn de tarnish the image and the good name of the party. Wi bin de ɛkspɛkt Ambassador Badara Kamara fɔ kɔndɛm dɛn fɔ dat, fɔ disassociate insɛf frɔm dɛn bad bihevyɔ dɛn de. Bɔt i nɔ du dat. Fɔ dat, insɛf bin de kɔntribyut in in yon we. I nɔ bin de fɛt fɛt o. Nɔbɔdi nɔ wan de yɛri am kɔs mami kɔs o. Bɔt for the very fact that i bin de ɛnkɔrej Maada Bio in ɔda sɔpɔta dɛn fɔ bring da bad bihevyɔ de na di pati, sɔm pan wi disappointed in am. Ɛn i mek ɔl da gud gud wok we i bin dɔn wok na di SLPP kam go dɔŋ di dren, and that is not good. Members of the SLPP and fellow Sierra Leoneans, we wi dɔn luk at the records of Ambassador Alieu Badara Kamara, wi de rɛkɔmɛnd dat ɛni pozishɔn egen we i want na di SLPP ɔ na Salon, lɛ una nɔ gi am egen. Di wok we i dɔn wok, oke, wi kin ɔna am ɛn rɛkɔgnayz am in various other ways. Bɔt lɛ wi nɔ gi am ɛni pɔlitikal ɔfis egen, bikɔs i nɔ go ebul fɔ pafɔm wɛl. I dɔn taya. Ɛn wi biliv se bay dɛn taya, lɛ insɛf go blo, lɛ ɔda pipul dɛn sɛf stɛp ɔp ɛn kam kɔntinyu fɔ kɛr di SLPP go bifo. Fellow Sierra Leoneans, kapu sɛns nɔ kapu wɔd, want fɔ wans mɔ tɛl una ɔl bɔku bɔku tɛnki fɔ we una de lisin to wi program dɛn ɛn una de sɔpɔt Kapu Sɛns Nɔ Kapu Wɔd. Una dɔn gri se di wok we Kapu Sɛns Nɔ Kapu Wɔd de du na in the interest of Sierra Leone. I de ɛp di kɔntri fɔ lɛ i go bifo by having the right people in sensitive positions. Bay Gɔd in pawa, tumara, Tyusde, Ɔgɔst 29, 2017, Kapu Sɛns Nɔ Kapu Wɔd go prɔpali, prɔpali ɛgzamin the records and the past performances of Mr. Mansour Dumbuya, we na di Western Area Chairman fɔ di SLPP, ɛn i bin ɔlso dɔn bi a member of parliament. I dɔn riprizɛnt di SLPP. Mr. Mansour Dumbuya dɔn te na di SLPP frɔm we di let Alhaji MS Mustapha bring am kam na di pati to naw, na lɔng tɛm dan de. So wi go ɛgzamin wetin i du ɛn aw i du am. Afta dat, Kapu Sɛns Nɔ Kapu Wɔd go ɔlso ɛgzamin tumara, Tyusde, Ɔgɔst 29, the records and the past performances of Lawrence Lahai Liman, we de akt naw as National Publicity Secretary fɔ di SLPP. Ɛnibɔdi we gɛt ɛnitin abawt Lawrence Liman ɔ abawt di Honourable Manso Dumbuya, duya lɛ bring am kam to Kapu Sɛns Nɔ Kapu Wɔd. Una nɔ lay pan dɛn o. Nɔ lay pan Honourable Manso Dumbuya bikɔs yu nɔ lɛk am o. Gi wi di kɔrɛkt infɔmeshɔn bikɔs wi go go vɛrifay am. Nɔ lay pan Lawrence Liman bikɔs yu nɔ lɛk am o. Gi wi di kɔrɛkt infɔmeshɔn, wi go go vɛrifay am bifo wi put am awt. Ɔntil dɛn, dis na Alpha Saidu Bangura de se tata.